Myero gumaka guring gutera kulu. Ko winy mi nga joni ko. Ci ci wek gupwole kekengi kunu, wai woto kedo kaka acel, wai cito wayabo opic. Ka wayabo opic, an dong adok kumeno ba. Apwoyo matek, Lubanga me polo ocobwu. Wek adwogi cen bot adwok-pa. Ma dano adek gulwonga ni abin arwatte kwedwu. Namba acel oloya Bernard owa olanya, bin layima wek irwatte ki gup ma wayubogi. Wapwoyi wun oloya Bernard adada. Namba aryo lamera Adongo Wright owaco ni olanya, bino wunu ka ma jo watye iye. Wapwoyi wun lamegiwa Adongo Wright. Gin dong won koma madit ki executive ma megi weng oringo Doctor ma en aye tye won kom me layima, en aye tye cipika ma meka, opwoyo matek yub ma oyubo. Dong otwa, an abino ka moro gurup pe kenya nino ma tye-ni. Abitugo i kampen ma mega nino ma lacen. I cawa ni eni, pwod abino ka moro gurup keken, nen kit ma komgi myel kwede. Awinyo ni gufuk cawa adek me odiko onongo gumako layimao pien nongo Lanya Gilbert tye ka bino ka moto gurup. I cawa ma oo i Junction i yo ma ngat bino layima, wanongo guriyo mutoka gik i war yo ci Gum maberre, mutoka mega ni bene pi gute. Ingeni, ma guriyo mutoka gi war yo, guteme ni gijuka, awaco ki derba, awaco ingol mere ki i lum wawek joni. Ingeni, i cawa ma wangolo ki i lum, waweko gin i tap, gucako mwomme i korwa. Ma dong oo ka ma yo rac-ci, apwoyo Lubanga adada, mutoka gumoko. Very good. Ma babagi ka dong gukato, ci amito tito ni lurac kit moni tye kany. Operative moni gucako goyo cim, awinyo gici gubino gubuto abuta kany dong ni gikuro Lanya Gilbert, ci lewic obimakogi. Dok bene ocik gicu, ocik gicu guperti ma tye kanyi ni tekki gumedde gitim ming li eni, pi gingeyo ni gitye ka balo kwir pa Yoweri bene. Tekki gumedde gitim miyo li eni, amito waco ni ka wan wakeco ci jamine bedo marac. I cawa li eni onongo wan weng nongo waloko cwinywa. Pien lacur mo ma tye ka cungo president i Acholi peke, onongo dong watamo ni pi kwir pa president dong wamigi Yoweri. Ento gimingi ma gitye ka timo tim mingi-ni, tek omedde ki tim miyo-ni ci obalo tere-o. Ci opo wi Gicu gi Oparti ma tye kanyi. En bene tye kany. Ni joni eni pe gingeyo ngo ma myero gitim. Wangeyo gi ber waling alinga. Luwic bimako gi kumeno go. Ci owek gupwale kwede kunu. I dwe me abongwen ma dong okato oko-ni. Meno pa jo mugamo cente i wi atir kumeno eh. Lutuwa, Lubanga ka mito konyowu, Lubanga konyo i yo mo keken. I cawa eni, giketo ni latin ma megu Olanya Gilbert en omyero omoki ngo ma gitimo i kom jo ma pe gudwoko cene i PDM-mi. Accountability me PDM, ngo ma tye ka timme i cawa eni, angeyo wun weng kore ki kore. Dano weng mugamo cene i PDM, angeyowu kore ki kore, ka ma ia ki iye, village ma ia ki iye, wa gangwu weng angeyo. Ombale ngo? Ombale oyo. Inge koni ngat lapenye ca ongene nining? Tek ki ngati mo keken ma cene PDM odonyo i account ne. Namba acel, message. Donyo i kompiuta na direct i opica. Tek amito ngeyo dano adi mugamo PDM ki i layima. Adi mako kompiuta na layima sub county, aneno meno parish ma migi, aneno circles ma tye i parish ma migi, kelo nying dano weng mugamo cene kore ki kore. Pien an. An aye aneno lok me accountability, an aye amoko ni mega kelo odwoko cene nyo pe odwoko, odongo odwoko nyo pe odwoko, ka atingo lokke atero i parliament. Ci lutwa, amito waco ni Lubanga ka mito konyo dano, konyo i yo mabor adada. Wun dano weng ma wugamo cene me PDM, li eni Lubanga en aye tye ka konyowu. Pien giwaco ni Olanya Gilbert En aye ocoyo ripot i kom minne, i kom wonne, i kom ominne, i kom laminne mugamo cente. Ojone otamo ni ripot ango ma abicoyo i kom dano gangwa kany? Pi meno, wun jo mugamo cente me PDM ma oa gangwa i Kilak South, amito titwu ni Oti kwede mot ma komwu opye. Bene i ripot ma mega acoyo ni wel tyene eni nok, omyero gimed tyene mukene. Ci ripot komwu i cawa-ni ma aloko-ni, acako coyo ripot komwu woko. Jo mumyero odwok tyene i wi atir-ri. I cabit mukato-ni, acito abedo i opica, acako neno nying dano adi ma a gang wek kilak cot mumiyo odwok cen i wi ati i dwe me abongwen-ni. Wun jo-ni eno-ni, bed mere mot gwe tini mot. Pien ingeyo gum maberre, ngati mo mapat peke ma coyo ripot me PDM ma tero i palament. Olanya Gilbert kene i Uganda kulu ma nyuto ni Kadi ngat mo obwole ni iloko lok bwolo bwoyo, balo ki caa ni kunu. Ripot ma gitero i parliament ene gitiyo kwede. Ci wun jo mugamo cene PDM oti kwede mot ma kumwu pye, pe wuwek ngat mo keken obin ka buruwu kany. Jo mukene ma wacwalogi ni gungi kit ma PDM tye ka tic kwede-ni, meno lutic ma wacwalogi ni guwoti. Dano kadi iweko ni yok weko lanyo cente-ko. Weko owinyo wacwalo wacwalo kono gisu gi RDC gi konga ni ocito onen ni cene gipoko maber ento gipe gi twero mo keken me timo gin mo keken i komwu. Kadi icamo kadi pe icamo twero gi bene peke pien Olanya Gilbert keken en bene ocoyo ripot komi kumeno ba. Pi meno wapwoyo wunu gamente me miyo PDM it lwak me tedero. Wapwoyo wapwoyo President Yoweri Museveni ma omiyo rukca botwa ni wami cente i lutedero. Wadungo cingwa wapwoyo President Yoweri Museveni. Ineno, watye ka pwoyo President Yoweri Museveni ka gisu ki gababa gini pud ginywene dok ka yelo dano. Kom ma gilwongo ni Public Accounts Committee, cente weng ma gicwalo i district weng ma tye i Uganda, an aye aneno accountability kit ma gitiyo kwede gi cente enoni. I cawa-ni i opic ma mega, watye ka neno cente ma wun wungeyo ma gilwongo ni PDM, Parish Development Model. Atamo i kinwu kany, Jo ogamo PDM gitye kumeno bo? Amito tito ni i Uganda kulu MP ma megu en eneno lok me PDM, accountability me PDM. I dwe mukato ni walwongo okaogi ngat ma loyo PDM gubino i nyima i Gulu ka yaro kit ma gipoko kwede cente i itwu. Pien an aye atye boss ma megi, an aloyo PDM i Uganda weng. Dong wapwoyo president me ye ni parliament omi cente bot lutedero. Dong lok kumwu jo mugamo cente ni weng abiweko office gi eno ni wa i dwe me abic mwaka manyen. Ye tum i dwe me acel an abimedde wa i dwe me abic nongo acoyo report kumwu woko weng. Dano weng mugamo cente PDM ma a gang wa i Kilak South obed ngu mot. Ket mere i wii ni latinna en tye ka coyo ripot kuma, omera en tye coyo ripot kuma, cwara en tye coyo ripot kuma. Eda balo cwinya ba. Ape ikwanyo dano bica. Layiba oye! Lutwa pwony. Mic ni eni weng amiyo botwu oweko atye ka tiyo tic kumeno, oleg bedo pira wek ati maber. Amito ni ka aweko, awek nying dano gangwa ki lak South odong maleng. Mitina tye ni ka nino mo ngati a bino ka cungu ma a ki gangwa kany, gibol labola ni Olanya Gilbert kare ta otiyo maber, nongo ngat eni romo nongo kwir kumeno ba. Lutuwa atamo ni apwowu kit meno. Wek dong labongo balo cawa, wacitu i kom ngo mukelowa kany, wami mic ki gurup pa kumeno ba. Dong i nino matin-ni, an atamo ni ami capot manonok ki gurup ma tye. Jona guwaco ni giyero gurups abicel, kumeno ko? I kom gurup abicel-li, abiteko korwu ki gin mo manonok. Gin manok li eni ocito nya wunu. Cente ngate mene giromo miye alip 50 i cawa-ni. Cito i dog gudi, lwongo luwote gicito ka mat, gimato tum woko. Ento ngat acel giromo miyo alip 10 ire. Ka gimiyo alip 10 bot mego, obigoyo bajet, wilo cabun, wilo moo dek, wilo kado. Alip 10 eni obipito gang pi cabit acel. Ento alip 50 dakika manok kono nongo otum woko. Ci cente kite itiyo kwede en aye pire tek loyo. Kumeno ba? Dong pi meno an abimiyo it gurup ducu ma an alwongowu ni wunoko weng i kom gurup acel acel aye miyo cente alip 300 alip 300. Ma nyuto ni i nino matin-ni aye miyo it gurup abicel-li nongo ciling adi? Nga gi timo cworo yotyot? Million acel ki alip miya aboro. 1.8. Ojone, dano aywa kany kare weng giryek. Gitimo cworo yotyot. Te lokke ni aye miyo cene million acel Ki alip ki alip miya miya aboro. aboro. Kumeno ba? Apwoyowu matek adada. Aneno kit wuti kwede. Kumeno ba? Gurup me namba acel en aye ribbe aye teko. Wapwoyo matek. Namba aryo, can oola, can oola. Wapwoyo matek. Namba adek, lacac pi lony. Wun dok wunyika wuwek wang yo, wuwek wang yo ki gurup. Wunyika wunu, wunyika wunu angec, eh? Nyika wunu angec. Gurup gurup cako wot kany, nyika wunu angec. Namba angwen, awaro awara Layima Trading Center. Apwoyo matek. Namba abic, bodaboda te olam. Lawor myero wupema. Bot ma atye coyo kare kare. Namba abicel, Rubanga ma miyo. Apwoyo matek.